Húrmetli Shomanay rayonı Aqjap awıl puqaralar jıyını, Shuǵla kóshesiniń turǵını Reyimnazarov Qıdırbaev. Waqıttan beri bizlerde kósheden kirip-shıǵıw qıyın bolıp, sol mashqala bolıp tur. Bul boyınsha rayon hákimiyatına, rayon basshılarına bir-eki ret ótinish qıldıq. Sol ótinishlerdi orınlap, búgin jańa Prezidentimizdiń máhálleni rawajlandırıw boyınsha, sonı abadanlastırıw boyınsha tapsırmalarına tiykar búgin kóshemizge qum-sheben menen asfaltlap, jolların jaqsılap atırıptı. Awılımızdıń xalqı atınan raxmetler aytaman Prezidentimizge, rayonnıń basshılarına. Óz minnetdarshılıǵımdı bildiremen.